Wadidaw, kita mau menemukan apa ini, teman? Wah, lihat. Ternyata di sini kita menemukan truk tambang, teman-teman. Wih, mantul. Kita menemukan truk tambang, teman-teman. Wah. Wih, ini ada mobil balap, teman-teman. Wah, keren ya. Kita menemukan mobil balap. Mantul, mantap betul. Wow, lihat teman-teman. Wah, kita menemukan barisan para mantan. Bukan ding, ternyata ini barisan para mobil-mobilan. Ada siapa, teman-teman? Wah, ayo kita review satu persatu yuk, teman-teman. Wah, kita mulai dari yang ini dulu. Wow, ini ada truk molen. Keren, mantul ya, teman-teman. Terus ini ada Tayobas. Wow, mantul. Terus ini yang warna hijau, ada si Rogi. Keren. Terus ini yang warna kuning, ada si Lani. Keren ya, teman-teman. Terus ini yang warna merah. Wow, ternyata ini ada si Gani. Wow, mantul. Terus ini ada truk. Truk apa ini, teman? Dump truck. Wih, mantul. Terus ini ada siapa, teman-teman? Wah, ada polisi Ember. Bukan, polisi Poli. Mantul. Ini ada pemadam kebakaran. Wow. Terus ini baru ini, teman-teman, ambulans Ember. Mantul. Terus ini robokar heli. Wow, keren. Waduh, ini ada yang jatuhan dulu, maju ke depan. Ini ada si Gani. Keren. Terus ini ada si Lani lagi, teman-teman. Mantul. Terus ini ada Rogi lagi. Wow. Terus ini ada, wah, ada Tayobas. Mantul. Terus ini yang di belakang sini ada apa ini, teman-teman? Wah, ada bus tingkat. Mantul. Terus ini ada Tayobas lagi, teman-teman. Keren. Terus ini yang warna hijau. Wow, ada si Rogi. Mantul. Terus ini yang warna kuning, ada si Lani. Wih, mantul. Terus ini yang warna merah lagi, ada si Gani. Wadidaw. Terus ini yang warna merah, ada apa ini, teman-teman? Wow, ada forklift. Terus ini yang warna biru, ada si loader.
mantul. Terus ini yang warna hijau toska, ada silinder. Keren. Terus ini yang warna oranye, ada eskavator teman-teman. Wow, mantul, lihat. Wah, sudah kita review semuanya teman-teman. Ya udah, segitu dulu aja video kita kali ini ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Dadah.